Kalau yang di Cilacap itu yang ditenggelamkan, hitung-hitung buat rombongan ikan. Terus di arah sana ya, di arah barat, di sana buat Baca Bambang tuh. jadi semuanya ada. Ada 5 ya? Iya. Ada itu dia. Yang ditenggelamkan ini mah cuma yang dibom ini mah ya, Yang bukan dibom. ditenggelamkan ya. Iya. Jadi orang-orangnya emang udah nggak ada gitu, udah Udah dikembalikan. diangkut semua. Ini Wah. barang-barang ini kan 4 lantai ya. Ya. Jadi barang-barangnya juga hampir 4 ton lebih. Ya. Itu masuknya ke air. Oh ya, jadi nggak dikembaliin sama orang-orang ya enggak? Enggak. Wah, Di air semuanya. angkatan laut semua ya. Angkatan laut di sini sih di mana ya? Nggak ada di sini, nggak ada angkatan laut. Wis, keren tuh, Bos. Bos. Ada ikan hiu tuh. Bukan orang, Ya orang lagi nyelam itu teh. sengaja. Kesana snorkeling. Snorkeling, coy. Kalau yang ini mah kan pemandunya pemandu wisata ya. Barangkali ada yang main snorkeling kan ada panduan. Nah ini yang pemandu. Mungkin dia lagi cari udang atau lagi cari apa guripa kalau kata saya mah bilang. Gurita tuh. Ini teh yang mandu ya? Iya yang mandu snorkeling. Kalau pengen snorkeling kan ada yang biasanya dimandu ya. Ya. Ini yang biasa memandu. Ada yang suka nembakin ikan. Ini kesannya pagi apa, Bang? Udah di tengah, udah enak-enakan. Saya mau nawarin lagi barangkali ada minat ya. Ya. Tanggung udah di tengah, kita bisa bersama. Bantu mandi tempat Susi turis-turis. Jadi berapa kalau saya? Sekalian nanti dulu diceritain. Oh, iya. Sekalian lihat patung alam, tempat pembuangan sesaji. Kalau misalnya pesta laut, pesta nelayan digelar di Pangandaran. Nah kalau misalnya ada minat, tanggung udah di tengah. Nanti pulang dari sana, baru kita mampir ke Pasir Putih, main-main di Pasir Putih sama di Cagar Alam. Ini mau barangkali ada minat. Untuk masalah harga emang beda. Cuman kalau misalnya mau, ini mah hitung-hitung buat langganan ya. Iya. Ini ongkos yang dari pinggir ke arah Pasir Putih sama saya digratisin. Cuman yang bayar dari sini ke sana aja. Tetap rutenya mah nanti pulang lagi ke Pasir Putih gitu. Ini mah barangkali mau gitu. Kalau misalnya pengennya ke sana, itu kita ngitungnya per lokasi Rp10.000. Di sana ada 5 lokasi, tinggal dikalikan aja gitu kan enak. Itu buat per orang ya. Gitu. Itu ongkos yang dari sana, dari pinggir ke arah Pasir Putih sama saya digratisin, nggak usah sewa, nggak usah bayar gitu. Fotografi di tengah. Ya. Nanti Fotografi itu, Bos. Mas gimana langsung aja ke Pasir Putih aja ya?